18 October 2021, Dukmali Hathi Khumlungni bwkhani chini Indigenous Women Federation ni netritwo tabuk oro bike, four wheeler, two wheeler rally tini oro ongnani ma chengo. Borok schedule Jirania, Champaknagar tei borok Belbari tei oro phainani. Hai bwlwi na? Right. O Jompui Jola. Jompui thangya. Thangya, Jompui thangya. Tabuk obono chini parts of our movement, Tipra Mothani movement ni kaisa part bo. Tini chini bwrwi rokni je excellent borokni je organizational setup, obono borok proof khlaio. Abo ang Tipra Mothani president wngwi tini oro jotoni okrajwk rok, tini Indigenous Women Federation ni joto netritwo rokno ang best wishes, my regards borokno riwi tini o rally no ang chengnani ang tini ghosona khlaio ebong borok kaham khlai bo paiwi borokni message borokni okra chakra rokno taiwisa chini media friends rokno taiwisa borok relay khlainani wngthung. Awo ta kwlai sithung, chini bubagrani ima, tini mwkhang wng sithung. Chini bwrwi rok for the first time in India o bike rally o khe tabo khenai tongo, mami hinkhe ta bwskang phainai 25 o chini Delhi o thanai chini Greater Tipraland demand no twiwi. Mami khe once upon a time chini Tripura rajyo chwng Tiprasa rok raja rokni under o tongwi we had a resourceful life, we live in the courtier of kings. Akhe tongmoni bisingo phano tini unfortunately chini Tripura rajyo Indian Union government bai merger wngpaimani pore o chini jibon je resourceful life chini decline wngwi thangkha. We are into poverty, suffering in all angle o chwng injustice face wngwi tongo. Omo panda o how long can we suffer? Chini Bharat ni constitution 2 and second, 2 by 3 Indian constitution o tongo je parliament no power khe riha je any state jodi sara jaga bo injustice wngya tongya, thale maya wngya tongkhe, abo constitution ni 2 and 3rd ni dara tei we can demand a new state. Abo panda o chwng tini Tiprasa rok baidhota wngye chwng Greater Tipraland no chwng demand kheni ma thango. Mami khe we have been suffering for the last seven decades. How far we can suffer? We have no other option than demanding Greater Tipraland. Abo panda o chwng bini next o 25th o bo mas ni bisingo chwng Delhi thanai. Above 1000 people chwng tongye, chwng aro Delhi o thangye chini demonstration rinai, chini Greater Tipraland rinai. Greater Tipraland is the only solution chini Tiprasa ni bo panda o. Thank you so much. Chwng tini oro bike rally ni naharmung tei bwskang 25 tarik, bwskangni 25 tarik o chini Delhi obhijan tongo. O Delhi obhijan o naisiri no chini tinini scooty ba bike rally khlai tongo chwng bwrwi motha, Tipra Mothani bedek bwrwi motha, TWF. Chwng tini o scooty ba bike rally wngkha chini bwrwi rok bo. Chwngbo komya, chwngbo mano hwnwi no chwng tini yacht rok to khlaino thangkha, bike rally khlai thangkha. Chwng bwrwi rokbo khlaiya hinwi uansugwi chwng tini scooty ba bike rally khlaina thang tongmani. Tini oro o jotono kha srangwi no phailaijak scooty rally khlainani bagwi nai. Chini bubagrani je demand Tipraland no twi no chwng bwrwi rokbo khajakhai phailaijak. Tipraland ba Greater Tipraland manani nangnai, Greater Tipraland ni andolon no samil wngwi no chwng tini bwskangni Delhi obhijan, chini o Delhi obhijan to Greater Tipraland no twi no, o Greater Tipraland no twi no tini bo chwng chini scooty ba bike rally khlainani thangwi tongo. Bo amchai gwnangwi norokni kok pirmung, bo kokno tlangwi norok amchai gwnangwi scooty rally hai khe ba bike rally khlaijaknai. Chini kokno je pirnani hingka hingkai Greater Tipraland no chini abo lokho uddesho. Area hingka hingkai chwng oro bo, chwng oro Khumulwng Dukmali ni, Dukmali bazar ni simi chwng yango Dosram twi thanai, Dosram twi chini yango Jirania twi khlaiwi nai, oro thanai Montfort Belbari, hingkai thangma. mankhe chwng teibo thangnai yango Takar, nini Jampuijala tei Takarjala twi ongkhorwi Khumulwngo phainai. Jodi thangmaya hwnkhe ba chwng guriwi nai teisa orono kiphil jagnai. Awo ta kwlai si thung, chini bubagrani imang, tini mwkhang wng si thung. Chwngno phalwi chanai rok, daktino komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrangmung nangkha. Chini bubagrani mwkhang.